ဒီမနက်ကတော့2021ခုနှစ်သီစေအိုကျွေးအောက်တွင်ခန္ဓာရှိသောနှစ်တစ်နှစ်ဖြစ်ပြီးဒီမိုကရေစီပြန်လည်ထူထောင်ရေးနှင့်အနာဂတ်ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်ရေးကြိုးပမ်းမှုနောက်ထပ်နှစ်တစ်နှစ်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့ထွန်းအကြံတင်မှာဂျိုးပန်အားထုတ်မှုများနဲ့အမေကိုကင်းရင်းနဲ့မရမနာပေါ်ထုတ်တင်ပြပေးခဲ့ပါတယ်။ပြည်သူများအတွက်မြန်မာနိုင်ငံရေးစီးပွားရေးနဲ့လူမှု
今天的视频，咱们讲一下，如何来保护自己的身体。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 今天的
ဒီနေ့ကတော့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 
ကျောင်းဝင်ခုနှစ်ဦးလိုက်ပါလာတော့ကားကိုပြခတ်တက်ခတ်ခံရပြီးအားလုံးတည်ဆုံပြီးလည်းနဲ့ချောင်းလိုက်ရရှိခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့တဲ့နဲ့စူရော်လွမ်းပိုင်နဲ့စူရော်ဘော်ဘီစက်စားရရဲ့နှစ်ဦးတဘောတူလမ်းခွဲလိုက်ပြီးဆိုတဲ့ညညာချက်ပေါ်မှာပိတ်တက်များဝေဖန်မှုမြင့်တဲ့နေခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့တဲ့နဲ့ကိုတင်ဆက်ပြရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်တင်ဆက်သူကမှခေါင်းဆောင်လာနေမှာပထမဆုံးတ
Belok KPD ma drone pun je tak kekeh jauh pada tematik siapa ni? Siapa ni awak yang sih segala sesiapa ini ni? Belakang ni ma belok betul mau ni labi tujuh juta dan sen juta ni. Tengah no juta rosi ni, tuan nolong awak yang misu ni sih pun je tak kekeh jauh pada lekang ma siapa ni? Juta masih ni, ini ko mipa show ni sih nang ko drone pun je kerawa. Jangan rutin cari buku file mami ni ada jalan ni jauh tapi jauh. Tiga itu sungguh ramai dia debu lo belok KPD ma tawan sih tu juga siapa ni? Yang sesuai itu belok KPD apa ni? Belum yang ada si mahami buang tapau bermian buang itu kekajian pijang dia awalnya. Selebih itu angsan suci itu sesuka itu new itu lagi itu langsung ke itu. Kalau ada mahbuji ni mudah ni. Tadi kita wenu di kini binarin ye cuyan tua sen. Lainnya kita mesti sungguh ini dah mesui mianne. Di dalam ini mesti mahdi awalnya. หน่วยบาลานั้นจะช่วยในประกอบใจไม่ลามยูเนสิงกันเลยว่าเชื่อใจขณะที่จะมาบูจีนิมิโตเนตและการให้จุดเป็นเพื่อตัวจะจีเทวินอดีกรณีปีนี้เกี่ยวกับเราปิดอาสกันในตะวันจ้าดิยิ่งชดว่าดิกระดูกเจนมาอัตรายปีเดียวจะมีการเปลี่ยนคดีลิซเซ่มาหมัดและในจีจีดิและการนั้นเราบอกจะเอาปากกวยที่ส่งตัวจีนพิจารณ์ที่เชียร์ไว้เสร็จตักตัวภาษาอังกฤษต้องจำเสียงบูจีนิมิโตเดต้องสั่งสุจิโกลุมุกันยา ตอนสั่งสุจิโกลุมุกันยาเจ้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 าเจ
ကိုကျင်းပမည်ဖြစ်ပြီးစီကမှုပြသနိုင်ရေးစက်မှုစုံများဌာနဆိုင်ရာရုံးများရက်ွက်ရုံးများမှဝန်ထမ်းများနဲ့ပြည်သူများမဖြစ်မနေပွဲတဲ့အမိန့်ထုတ်ထားကြောင်းသိရပါရယ်နေ့တကူညပွဲများကိုရုံးမြင့်တန်ကြားလိုက်များမှတဆင့်တရရထုတ်လို့မည်ဖြစ်၍စီကမှုပြသနိုင်ရေးစက်မှုစုံများမှအလို့သမားများဝန်ထမ်းမိသားစုများမဖြစ်မနေတရောက်ခိုင်းနေကြောင်းသိရှိရပါရယ်ဒီသမားသုံးဆယ်တန်းညရင်းနေ့တကူပွဲများကျင်းပရန်စီကောင်စီ
ဝါရောမြကျင်းပမြူကျင်ညာထားရအစပါနှစ်တက်ကိုပွဲများကိုစေကောင်စီဝါရပြမီဒီယာများမှာတရက်ထုတ်လွှင့်ပြီးဖြစ်သဖြင့်လူစီကားကြောင့်ပြသနိုင်ရမဖြစ်မနေလူစုခိုင်းခြင်းဖြစ်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်။ဒီနေ့ညလုံးမှာရန်ကုန်ကနှစ်တက်ကိုပွဲမှာစေကောင်စီကရန်ကုန်တိုင်းမှာရှိတဲ့စံမှုဆောင်20ကိုဆောင်ကနေတစုံကိုလူရောင်း50ပို့ပေးရမယ်လို့အမိန့်ထုတ်ထားတယ်။မစီကားတာကိုစီကားပြမယ်။ရုတ်တန်တွေကတရက်ထ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ရှိရပါတယ်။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 
the Gunya Pedo, dear Gwen, Louie, and Hazem, a few minute liar, eh?
Jobu Ganya season tabi, layout to Miago Mujata Tambi, you also see on kind of down the Shiabare. Mandalay Rene, Dice Gonziga season tadi, Nit the Gunya Pawashi Mavo, Mandalay Mingla, Diri Agzagune, Jebami Chibi, Jimbo Dio Jayan Lost Bigabi, Yakuamiado Line at the Bay or Hine down the Shiabare. Mandalay Ma, when any Liamess will be a mato tabare, Jinara down Yegane, Pajinaraba, Aliti Pone. Those at the Anima, when any Akonongo, Mandala Diri Agzaguma, Nathas of a Diamess will be Piotare. When I meet us in a winanigule, a coniba called Tabarello, Mandalay Ditaganta Uga Piobare. Second cigar, Nibiro Jiban Uyenu, Nit the Guba season tabi, Nima Bidine, Tipio, Jimai Minogo, Piobi and Haya Taja, Yango Bido Yemen, Nit the Gubego, Yan Anje Almidanu, Jemiada, Pimo, Saini, Ponian, Lamio Denzane, Puinadima, Denzamimo, Sodiha William, Jenny, Susie, Sotea, Tumbaba. Udune, Pio Atinchi, Yun Tidi Jorugo, Piobi and Hayan Taja, Mandalay, Mandala di Agazakune, Nit the Gube, Jemami Pibi, Chica, Tasso, Cherry de Bawin, Asuro Miago, Piobi and Hayan Taja, Nit the Gube Alamo, Sigonzi, Warapi and Yomi and Tanja like Aloma Tayat Tolayami Pichan di Shiavare. Salabi, Yango Dai, the Mukaya, Mutimunari, Sigonzi, Daniel, can Essen in a Busotimia like Palato Gago, Pidia Pumonta Capica, Takaya, Gabo Palato, Conaute Zombie, Lenemia thinks Yami get on the Mupidia Tama di Yawai, Dizamalana Sashian and a good night at Chinkan, the Mukia and Dian Dick Kiani Bamani, Casey and DF, Mahame Pumonta Pumyadi, Mutimunari, to a night name Shinne, Longam Yalo Sonizzi, Sigonzi, Essen in a Busoti Pumin Conao Mount and like Palati Gane Tate to Sunga, inside the web to ကြောင်းရှီရန်ရေပေါ်တူကပြောပါရယ်နေမရှင်လေးဝင်နေတော့ဟိုကောင်းလေးပါတဲ့ကားနဲ့ထိတိုက်တွေ့တာစကားစအရာရှိတွေကအဆန်နေအရာရှိတွေကဒူကောင်းဆောင်နေရသေးတယ်လက်နဲ့လဲရတယ်လို့သူကပြောပါရယ်တိုက်ပွဲရင်းအချမ်းဘက်စစ်ကောင်စီဘက်မှာစပါအရာရှိမောင်စောခေါ်မုတ်စိတ်အဆန်နေတသားစုဆောင်ရင်းနဲ့ဘဏ္ဍာရေးတာဝန်ခံဝင်အောင်အဆန်နေဖို့တပ်စိုးနိုင်ခေါ်တင်စိုးနိုင်ပြူစော်ဒီကောင်းဆောင်ညီမမကြောက်
Tele, AK-47 Tele, M-92 Tele, 81 Tele, 9mm Pistol Tele, 28 Pistol Tele, G-Ain Chaku, 7162mmG Kosangadang, 9mm Lidang, 28G Lidang Ne, Satoe Sakabioza Talonogo, Bidu Kawe, Bubong Taka, Tainsi Yami Kejang, the Yawari, Dinin Ne, Naso, Din Sapitina Drain Jang Yagaro, Asura Lambine, Sura Bobby Saksaroma, Chitu the dance, the donate or gala when I came away, no other part to Lanquay Piazza Labi Pijan. Legano is social media, Yama, the same play that Tano at the B La Kereboma, with Bamburi Mita Nigeraway Pipari. Legano at the B Taragaro, Chinon at Tatu, no other part to Lanquay Labi Sura at John Lee Pia Genova. Today to do Pitanam Nurete. Why Uzabi Yari, Yuichiame, a chima, a period Matuni Kelulue, Shimbia Biazi. Badubaga Mane Mares, Sura at John Nele Machira Molule. Degego, Diabo, Dia Amondia Machida Lanquemu de Cuba, the Cuba down so genagaro, a coating alomale, a keke gozi, boosimu gozimo, digisago, a jerry machebo libabe, Tama a dirty lobe, juza piadani, guegua, dojare lobe, and busy jamari, the get lean at Piraba, to the pin, Tia gocha chavi, Luya, suede, tolo, dolo, the rinaja, Maluabe, Diabo, dear Tigan, Nina, Zilo, Zemishiramo, Chega, Mibe, did I live at the Pires, Sali, Lubem, and Bibalo, Genodo, down so raligo, Nale, Pine, Melulem, Yolembare, so be, Yeta, Tarabe, Pipare. ဒီကြောင့်ရရင်ပတ်သက်ပြီးနိုင်ငံရေးလ ీల KLU Achet, Kitanso Mubin, Boyadi Jacoba, Josiah Achema, Lunioja, Relationship to Kugo, a chambe di Sabo Swing, a Kakari and Yaji Shime, Sura, a Piana and Ale Mushibolome, a Mabon de Tabo Lura, Luha, Lue Pete, Balaube Karide Tale, Nina Shisale, Lusura, Surale, Lominandalo, Ganale, Lomit Nainabe, Karimatijari Le Jonla Nainababe, IS Takuma, Ludioga, Sura, Lomidaka, Karimatijari Pilae, Jan Ludioga, Ari Asurigo, Karimatijari, Lacanela, Balu Shisam Lesura, Ari Lunio Chamabe, Nina Sompia Yamaba. Kolo baby, she's a nine, better name, she be me. She's a tome of China Nobu sewing a relationship to Kugo, yet an idea as long to a council may be a party. Now a Yiji Zonda Kuga, Joshua Muba.